Good afternoon, my dear friends. Thank you for the opportunity for our group. Before the starting the presentation at this time, allow us to introduce our group. I am Jessica Mamadanimu and my friends. I am Gerald Christopher Mena. Lilian Samanu. Saul Raplan. Okay, my friends, let's get into the first explanation of the history of the internet over time. Short history of the internet. In 1969, the internet was first developed by the United States Department of Defense under the name ARPANET or Advanced Research Projects Against Network. Oke, Hem dan teman-teman, internet pertama kali dikembangkan itu pada tahun 1999 pada Departemen Pertahanan di Amerika Serikat dan dinamakan dengan ARPANET atau Advanced Research Projects Against Network. Okay, next, in 1918, ARPANET was split into two networks, NELNET and ARPANET, but they could still communicate with each other. This interconnect network was called the DARPA Internet, hereafter referred to as the Internet. Jadi di sini, ARPANET membagi jaringannya menjadi dua, yaitu MILNET dan ARPANET. MILNET itu khusus untuk militer dan ARPANET itu khusus untuk sivis pada tahun 1980. Next will be presentation by J. Wadiwada. Okay, in 1982, a standard protocol was introduced called TCP or IP, commonly referred to as Transmission Control Protocol or Internet Protocol. Oke, pada tahun 1982, protokol diperkenalkan sebagai TCP atau IP. Terus jaringan yang membentuk internet untuk dapat bekerja berdasarkan prosedur atau aturan yang disebut sebagai protokol. In 1986, ARPANET was replaced by the National Science Foundation Network, NSFNet. Pada tahun 1986, ARPANET digantikan oleh National Science Foundation Network untuk menghubungkan para peneliti di seluruh Amerika dengan 5 pusat superkomputer. In 1990, CERN Particle Physics Laboratory in Switzerland began developing the World Wide Web (WWW). Based on a proposal made by Tim Berners-Lee, World Wide Web or WWW is a graphic-based service, meaning that information on the internet is equipped with image. Pada tahun 1990, Laboratorium Fisika Partikel CERN di Swiss mulai mengembangkan World Wide Web atau WWW berdasarkan usulan yang telah dibuat oleh tim Berners-Lee. World Wide Web atau WWW merupakan layanan yang berbasis grafis yang artinya informasi di grafis internet dilengkapi dengan gambar. In 1994, the first use of the internet for business and the first company to use it was Pizza Hut. And internet banking was first used by First One. Pada tahun 1964, perusahaan yang pertama menggunakan internet adalah Pizza Hut. And next, in 1994, internet was come to Indonesia. And when the internet entered in Indonesia, people began to recognize the internet with the name Google and Yahoo. The internet continues to develop very rapidly until now that we are very familiar with the social media that we usually use, Facebook, Instagram, and more.
Pada tahun 1994, internet pertama kali masuk ke Indonesia dikenalkan sebagai Google dan Yahoo. Terus, internet juga memiliki banyak media sosial yaitu Facebook, Instagram, dan lain-lain. And next will be presented by Lilian Salama. Specific aspect of the internet in three areas. Number one, internet. Positive impact of science and technology in the field of defense and security. Number one, is classified as security and reliability of ways technology, wide hardware and software. Again, and number two, information technology and can accelerate the delivery of information so as to accelerate the decision making. Number three, acquisition of quality military personnel by information technology based recruitment. Number four, the use of artificial intelligence program to simulate information and force allows attack to be effective while finding such as threats. Number five, manifesting attack from parties who want to be the unity of Indonesia and the difference in the life of the state-wide information media, for example, in internet. Jadi teman-teman, positif dalam bidang ketahanan dan keamanan. Nomor satu, dapat meningkatkan teknologi, kesejahteraan dalam rekayasa, dalam hardware dan software. Nomor dua, dalam teknologi informasi, dalam mempercepat penyampaian sehingga pengambilan keputusan dengan cepat. Nomor tiga, militer mumpuni, yaitu teknologi yang berbasis rekrutmen. Nomor empat, dalam penggunaan program mensimulasi kemungkinan terjadi serangan efektif dengan singkat dan keberhasilan yang tinggi. Nomor lima, ada serangan-serangan dari pihak tertentu yang mau memecah belahkan kesatuan kehidupan ketinggalan dalam Indonesia, khususnya dalam media informasi dan internet. Next slide by Sawalta. And next, negative effect of science and technology in the field of defense and security. Number one, research of satellites by terrorists such as tracking the conditions in which they will commit crimes. Number two, through internet media, terrorists can communicate with fellow terrorists and to find followers. Number three, the emergency of information will far by utilizing the development of information technology to the self nature of the system. Number four, weapon of mass destruction, when the technology such as nuclear weapon and biological weapons is thought to be the biggest threat to our country if used by considered parties. Dampak negatif ilmu pengetahuan dan teknologi pertahanan dan keamanan. Nomor satu, penyalahgunaan satelit oleh teroris merancang kondisi di mana mereka akan melakukan kejahatan. Nomor dua, melalui media internet teroris dapat berkomunikasi
dengan sesama teroris dan mencari pengikut. Nomor 3, munculnya perang informasi dengan memanfaatkan perkembangan teknologi informasi karena sistem yang bersifat bersama. Nomor 4, teknologi senjata pemusnah massal atau WMD seperti senjata nuklir dan senjata biologis dikhawatirkan menjadi ancaman terbesar bagi suatu negara jika digunakan oleh pihak-pihak yang tidak bertanggung jawab. Next slide will be presentation by Dantika. Number 2, IT. Positive impacts in the IT field. Asian acquisition of information. The internet can make Asian field information. Everyone needs to take keywords in a search engine. Then the information needed will come out quickly. Interestingly, information from abroad can also be obtained. Number 2, communication medium. The internet is a communication tool that people use to communicate. Examples are chat, manipulation, and social media such as Twitter, Line, Facebook, Telegram, and WhatsApp. This functionality makes it easier for people to communicate with anyone. This functionality makes it easier for people to communicate with anyone in the world, and with time as long as they are connected to the internet. Jadi dampak positif dari internet untuk IT adalah internet dapat mempermudah katong dalam mencari informasi dengan hanya katong menggunakan kata kunci di mesin pencarian. Contohnya seperti Google, kita bisa mendapatkan informasi yang katong butuhkan dengan sangat cepat. Dengan uniknya, kita bisa mendapatkan informasi dari luar negeri dengan sangat mudah dan cepat. Yang kedua, media komunikasi. Internet merupakan alat media komunikasi yang digunakan oleh masyarakat untuk berkomunikasi. Contohnya seperti aplikasi Facebook, Twitter, Telegram, WhatsApp, Line, dan lain-lainnya. Hal ini sangat mempermudah kita dalam berkomunikasi di dunia, di mana saja, kapan saja, selama kita masih terhubung dengan internet. Negative impact on the IT field. Number 1, cyber attacks. One example of this safety is a criminal that committed a game and now covers access to a computer system, network, or digital device. These attacks can be carried out by individuals or organizations for various purposes such as criminal, politic, or personal. Number 2, personal data intelligence. Number 3, spread of virus and worms. Number 4, phishing or online fraud. Dampak negatif pada bidang IT yang pertama, serangan cyber. Salah satu contoh serangan cyber adalah peretasan merupakan tindakan kriminal yang dilakukan untuk memperoleh akses paksa ke suatu sistem komputer, jaringan atau perangkat digital. Serangan ini dapat dilakukan oleh individu atau organisasi untuk bertujuan dalam bidang kriminal, politik, dan pribadi. Yang kedua, personal data dan identitas diri. Yang kedua, data pribadi dan identitas. Yang ketiga, penyebaran virus dan worms. Ketiga, penyebaran virus dan worms adalah dua perangkat lunak yang diciptakan untuk menyebar dan merusak sistem pada komputer. Yang keempat, phishing atau penipuan online. The next will be presentation by Tiara. Number 3, the sport, the impact of the internet
OS export, for example. The positive impact of the export file. Number one, expression exhibited that internet alone players from different parts of the world communicate and try together online. Number two, import web quality. What access internet connection player can make and express. I more again and respond game same expression. Number three, open expression possibilities. E-export has come and illustrative industry, opening web opportunity for player, coach, and koordinator. Teman-teman, contoh positif dalam bidang ekspor ada, yaitu satu, meningkatkan aksesibilitas internet yang memungkinkan kita para pemain dari seluruh belahan dunia untuk berkompetisi dan berlatih bersama-sama secara online. Dua, meningkatkan kualitas dalam permainan dengan koneksi internet yang begitu cepat, pemain dapat meningkatkan dan merasakan pengalaman bermain game yang lebih menarik dan responsif. Tiga, membuka peluang karir. Ekspor telah menjadi industri yang menguntungkan, membuka peluang karir bagi para pemain, pelatih, dan komentator. Oke, ekspor di negative element. Number one, internet dependency and stable internet connection can disrupt game quality and handle player. Number two, get security. Export player and vulnerable to defrauded and breach of our personal data. Number three, mental health. The pursuit of competition and prevent player mental health. Dampak negatifnya yaitu ketergantungan internet. Koneksi internet yang tidak stabil dapat mengganggu kualitas bermain dan menghambat permainan. Dua, keamanan data. Ekspor rentan terhadap serangan siber atau kebocoran data pribadi kita. Tiga, kesehatan mental. Tekanan kompetisi dengan kegagalan dapat mempengaruhi kesehatan mental para pemain. Oke, next will presented by Jessica. Okay, my friends. Next, recent internet updates in 2024. Here, my friends can be seen in this picture. Here is the explanation of infographic updates from the internet in 2024. Explanation of infographic updates from the internet in 2024. 281.6 million people in Indonesia in 2024. 212.9 million internet users in Indonesia, or about 77% of the total population, with the kind of internet and social media usage in Indonesia as follows: 139 million YouTube users, 127 million ICT users, 118 million Facebook users, 101 million Instagram users, 26 million LinkedIn users, 25 million X Twitter users, 948,000 Pinterest. Oke, memang dan teman-teman, update internet pada tahun 2024 bisa dilihat pada gambar ini dan penjelasannya sebagai berikut. 281,6 jiwa penduduk di Indonesia pada tahun 2024. 212,9 juta pengguna internet, atau bisa dibilang 77% dari total populasi. Dengan grafiknya sebagai berikut: 139 juta pengguna YouTube, 127 juta pengguna TikTok, 118 juta pengguna Facebook, 101 juta pengguna Instagram, 26 juta pengguna LinkedIn, 25 juta pengguna X atau Twitter, 948.000 pengguna Pinterest. Okay, my friends, that's all for our